Ямые саски ой, а илга бутенюте котердун сюрердин оттун мастын баратитидлер сергахсиер. Кунжил саинглы итиер көл мухасаяр. Букамне сахакиетен улетин хамнахан угене. Сайны көрсу унна ямыйын белгелэхнин тухунан арчи тимсу салаячитын тылырахтаган Розалия Васильевалын кепсеттибит. Розалия Григорьевна, энсанагар мусустары мирне районыгар хайдахасты. Бу ой бытыгары ахара Турген хосу бар тааста, Тургенна қазадықта таастылар, чичақтар көтер сүйрер бүтін нүйте кемін иннігер келлілер. Онна бу қар ұлдуыта әме бет Тургенні те балтаран әделі күдуынан олақ иннікілен келлі. Онан бұйыл үшігей сағы түстілер, метеорулақтар. Онтан білігін бұл қолы бұрай өскөтін Туах мусустар ыйга аңаддас бу мусер устаден өйтөбүл хуах, потому что били бу это былыр эре оннук айылга олах тытыллы бакка турар бейете жиңнеахти туах күн жыл эргирин батыхан барара бип болланы билиин олах атын каттыыны болу турар олихин ити ыйдар атырынан хорогор хөттү беспет айылга ухуктуута онан ити мусустарга Билден турар бихиоттан каллан хылы ярын кетес пиппит ыраатта олихин боллаана бартынжа диктитик үшөй байтак ылынабыт бейбит дуухутыр хийрерин курту онахин каллан хылыйбыта ахары шугай жон өйө ханаата туахтан били туаккахыйбыт ханаата көнөн билигин үшүгөй баайын астрениялахы жалла жоннор өскөтүн бу мусустар ыйга он ата Он хэтта хаста оғылору олаханнык туақтан чештәхен, айқыллахын кенелер біле бастақы тақталары келер ұйы дейін айы хитті хүрсу ола, ағыллар кеме дейін хүддағын де өрі көті ғылын тұрынлар, өрін көтін тұрынлар, бәле тәбіт болақтарына бігі ұмай бұт хамай олақ үшігей өрі көйдіғақ кәмнері жәуінділер. Бұ кәміне бігі сақалар әтелерін күдікі қо үктен әбет, айылға барта ұхықтар, кәға әттер, құс қас, бұға өрдіған кәлер. Онына білден тұра жығы күйігі күні, салама яхына, олата қолғыра ұйымен хүйбе екі күн үттен жігіне сайымыз әргейен кәлер болан бішеге әддеттен хүргөбі көті құлі хүйдер. Ағам бастақы бұл сиері туымы бұл ұйға, ұмығығар біхігі оңыр вақтаға өппет күйаққа, күйақот бұты күрі үйлігіне хебілігін оңыр ұғыт. Олата болланы тергеметін ұрастан, жебітін ұппұтын әргия хүйден әме күрілі ұрастан, күрілі неден әвәхәт ол күрі тұтуыта бол бата, қолы бұран хебілігін бұл күйақот бұты күрі үйлігіне талағы әветер қақыяғы ұланнар өйе өттін әбіддіғын қалларан бараннар төддің хұлыян көвіхелдер, оны жебілі жен әргия хүйденнар бұл көддіғылдар бұйылғы хылға, бұйылғы бұяңға бұйыға барта әтенге болдың ден. Онтан боллағына бұл тоқ бар ұрастыны ұйеден атын әрәбет боллағына бұйыға жебетін опытын ұрастығы бұд. Хайлықтар бұтын ұрасты бұтча, біхи тола бұтығар бар әйгені бартын ұрастыны бұт, ола ата біхи күрвеліне бет. Бұ бөғу хағы ұматы, надата хоғы, хоқын ағын, бүтін нүйті хеті бұру тұттан ұлан үйне сириня тарғанан етеме ашылағын бір көріңі болары біттен әтелері біт, біхи жоннор бұт. Онтан екіхінен жәкүйек от бұтығыр атағына етінеме тұспасиет бұм оңғылары біт. Онна бұ жоннор бұйылғы сыл бұт үшігей түрігі бейдден, оғы ұру тәнейден, өлі қамнасы үрігі дәтін дәнер әме тұспасиет бұм ұталыр Тұспа жәбілі қалама ұйылылары ең кейдері бет. Үддіған ұйылылары күтті хебәс бет бұл, ұйылылары күтті хебәс бет салама яғыны болар. Саламаны қаяндағыны әдеддер күджағыстар бары біргеті еннер оңыр уақтақтар. Онына бұл ары бұл мұстығы жүнтін күджаға састақ шөшелер оңырылырыны. Шөшелер әтті еннер бабышқалар болады.
Дебу эвелер битиеннер хиддерин ахатаннар олус арба бакка хемей хогусту херенен жатыл өс этеллер. Онна туағы күні батыға эргиеннер бу туах сиери тумуталар олар. Оно бул күчө колубура аняк тутан алгых тахын ден, ол алгыр кемге чейи табагы, онна тоста билин табак пропаганда лама поламаран туах кутуу чейи табагын уруах тахын, сиелуматых тахын ден. Очоуна бихи кири жайы жон тылын, кухаган кагысы хыаны, онна чебу ортодойдуа бар кири хоо бүтүннүтүн ырастыйбыт, онан бихи бейбититтен тейте биттен эмиети хайынустатыя күрөленен кебихебит. Итемия бир улахан уларыйба сиет туан болар, онтан кега этиитигер, олата ча ыамыйын оттатун декке. Үчөө хылга олах эдде этеддиен атыллар, олонтан көрөннер эмия туспа сири туому, өте көтөддөргө сыхыннагы улаханнык булчуттар итини сири тоңотолор бактарын сөп. Бу сагаламмыт ыымыя сахаларга тохой дебиллеги. Бихиги өбүгелер бит былыр былыр гыттан бу туспа айылганыкытта хебештак бит бихиги олах үддүгө айыларга сүгүрүйе бит. Үңе биттен болбата сүгүрүе бит. Ол бұхытынан қанны бағарар, онын оғар қамсаны, хаңарар тылын үхің бүтіннүйте бұл айылғаға сығыннақ, айылғаны күтті хебәшті бұл уақтар ден, бұл уақтақ ден өйдүйлері бит. Ол хим болланы бұл білеген хубы үйгі, әтті хаста оғылору күтті олору седден томнан тұраннар әмие. Тоқтары абриаттары оңырылар. Ол оңырылары ғар бұл, хетті хаста оғы бі хөйді бүлбүтінен бұйыл күхін осқола барар бұл аны күхін. Жочоғына кенелері күттен бұл хетті ақты кәрсетіне ағын туспа айылға иденнер бүшчім хірге әмей үшуей байты кенелері арчылылар әбіт. Туспа олығын етін оқылы бұра десаты итәкшілері осқола учуталлар эми үйдүктөрүн наада мухетте хаста огулур улакка баштакы үктенийлер эден аспытыйга муусустарга бихиги аан баштакы беле тапталы көрсөр уенхетте хаста огулуру арчылаабыт боллакбытына буйга бихи сетте хаста огулур кытта арчылаабыт буйыл бу хылга бу ыйга жээкерген улугу тусарын туфугар элбак уле ыытыллыактаак Тогадета хабу ыамыйгар эмия бихиге Саха Республикасыя жия керген күнін бәлетәрі олыры бұпы. Ол бұхытынан әмия жияға кергенге, олақан сол тауырулларын бұхытынан әмия айылға тақсан сири туымы әмия толыры түхелдер жия кергенінен тақсаннат толыр оларыны. Ыамыя Саха Мұгар тоқ білгелай. Жоннар кәтән көрулерінен, Туақ жөгөре ұйет ден арасы туақтар білі еті тұғынан. Календары хақа қаландарынан көрді қөхүдді ғал бәқті. Қас күн айы пәшті же білі көтер көлер күні қанны көрі шүйча ұйытыптар күні ендейді бітті әлбәқ бағын әті бітті. Ол бұхытынан кенелері ме айылға ұхықтутын тұспа білгелер үгештіақтар. Ол бұра бұ кәға әдді әттіғіне. Бихиге быйыл олах үшүгей үтү хайыны күйте бүттен. Онтан бу наха өр кагыс багытым нытылла туддактарына онна бу кайдаара Куран хогус буулух буллагына отма сарасы хонна катан иинен барар. Очоуна же бихи эме кайдаара жичине хогус күйте бүт үйнээ хуа болсу диен. Жәйхетінні күддің қасы тұғы түгені бүтін үйтін білгелең көрібіт. Үмайы бүтіттен сайын мұтсағаныр, әйгі санағытыр бүйі қайдақ саналақ сайыны көрсіқті әқпеді? Отан бүйігі қасы үй айы, ол кені олар үйгіттін, қамығытын көрімміт, бәйбіт олық бұтығы әреме тұс бұланыңыз тоқтақ бұт, ол бұланыңыздан Бихиги бейбит дороуи отун бул гучу көрүнер мештала, биремела бул уақтақ бұд. Онна бұ тоу бар ұтылдықта
терехиннерге холворол че күндай кыттыс патаңын бейг дуһагар ол бар бул вакта ол хин хемер диягар уаккар олор гор хеннергер туспа аймактаргар туспа эми бравлалар тутухан каске ди сай бүтүн нүтүн толорун хехтахын олус муну арба макка кая баккохон хемейди Хемер хогустеби кудду бартын толорун хехтахын очоно дуһан чепчир ханаң рахырар сүргөн көтөгүлөр Рзали Григорьевна, Каленси Хельгеспиккер, Махтал.